Hola Nanditititos. Este video, que probablemente ustedes ya saben que necesitamos dos invitados. Así que acá tenemos de mi lado izquierdo a Canti. ¡Hola! Y de este otro lado tenemos a Lu, que es mi primo también, son mis dos primos. Y vamos a jugar, vamos a hacer el de cocinar sin ver, sin escuchar y sin hablar. Por cierto que creo que es la primera vez que Lu aparece en uno de tus videos. Es el... No. Sí, Ah, es la de primera YouTube, vez. sí. De YouTube, sí. Así que acá tenemos unos papelitos y pues nos decidirá la suerte. Yo quiero este. A ver, lo voy a abrir. Ustedes mientras agarren. Yo quiero Sin escuchar me tocó, vean. A ver. Sin escuchar me tocó. Sin hablar. No, chales. Me tocó sin ver. Ay, pobre de ti, mana. Así que acá tenemos los artefactos. Yo voy a tener audífonos. Yo voy a tener cinta. Y Katy va a tener un paliacate. Y Katy ya tiene su paliacate por ahí. A Lu todavía no le hemos puesto la cinta. Y eso porque vamos a decir que vamos a cocinar. ¿Qué vamos a cocinar, Lu? Bueno, nosotros vamos a cocinar pues hotcakes. ¿Y qué más, Katy? Y vamos a hacer gelatina. De limón. ¿Qué quieren hacer primero? Los hotcakes. Los ¿no? hotcakes. Vale. Y Hotcakes. ahora sí, estamos listos. Yo sin escuchar. Yo sin hablar. Y yo sin ver. Ya tengo mi música. Ya estamos todos listos. Así Sí. que vamos a sacar los ingredientes de los hotcakes de avena. Ya tenemos los ingredientes. Luego está lavando la licuadora. Acá tenemos royal, vainilla, canela, avena y 2 plátanos. Y un huevo por acá. Realmente van 2, pero pues no hay más. Santi va a poner una taza, 2 tazas. Va a rellenar esta taza. Ajá. A ver qué tal lo hace. Yo te digo cuando sea una taza. Es que lo vamos a moler con la licuadora. Canti ya puso las 2 tazas de avena y ahora las vamos a licuar y la va a poner en la licuadora. A ver cómo sale, ¿Qué? ¿verdad? ¿Tú qué crees que va a pasar? Yo Cuidado, Canti. ¿Dónde está? Ya, para. Está haciendo mucho como Canti porque nosotros vamos a hacer lo del... Vamos a hacer lo del fuego y eso, ¿verdad? Ayudándola para que no tire todo. Eso, así, voltealo todo. Bravo. No puedo aplaudir. Sí. Arriba. No, ese. Ajá, sí. Lo tengo. ¿Listo? Ahora tráelo para acá. ¿Acá? Sí. Y ahorita nos vemos con las actualizaciones. Tú está haciendo lo seco, poniendo canela, royal, bicarbonato, etcétera. Y Canti acá sigue con los plátanos. Sí, va a poner el huevo. Toma, Canti, el huevo. Ok, espero que lo haga bien. Me da miedo. Rópalo. ¡Bravo! ¿Sí? Lo echamos. Va a mezclar Canti. Ya terminamos la mezcla y vamos a empezar con el fuego. Y Canti se está durmiendo. Aquí vamos con nuestro primer hot cake. Y Canti y Lu ahorita no están porque Canti quiere ir al baño y Lu la lleva al baño pues porque no puede ver. Y todavía nos falta la gelatina y ya se hizo de noche. ¿Qué onda? Mientras que está cocinando el mismo hot cake, les queremos contar cómo nos comunicamos. Porque, por ejemplo, Canti quiso ir al baño, pero yo no le escuchaba. Entonces lo que hizo es que hablamos por señas, ¿verdad? Sí. Así que ahí está un dato. O sea, no nos sabemos las palabras y eso, sino que sí. Nada más no sabemos el abecedario.
el abecedario y usamos el abecedario para podernos hablar, entre comillas. No escuché nada, pero con el abecedario es muy bueno. Candy se quitó la venda, Candy se quitó la venda porque estaba ahí sentadita, toda excluida y dijimos, no pasa nada, de todas maneras ella no va a ayudar, como si estuviera sentada, pero va a estar participando, porque pobrecita estaba ahí toda sentada, aburrida. Hicimos este hotcake de Mickey Mouse, también porque está bonito, pero también para el hermano que es más chiquito que Lu, y pues había pedido de Mickey y vamos a intentar hacer un auto a ver si nos sale. Queríamos hacer un coche, bueno, yo quería hacer un coche y me salió un sombrero seleccionador de Hogwarts, así que este va a ser para mí. ¡No! Y vamos a ver si me sale uno para, o sí, un coche para... Vamos a hacer la gelatina, aunque ya casi se terminan los hotcakes, pero pues para no tardar los tacos. La gelatina de limoncito. Y ponemos 2 tazas de agua. Candy va a echar lo que es la gelatina porque el agua ya hirvió. ¡Ah! ¡Oh! ¡Sí le sabe! ¡Wow! Ya terminamos los hotcakes. Bueno, nada más falta... ¿Qué hiciste, niño? Todo sabe rico. Y así va. Hay que mezclarla, hay que apagarla, mezclarla y echarle 2 vasos de agua más. Miren, moco de gorila, qué onda. Se me cayó el pato, pero sigo con los ojos cerrados. Vean, mira qué tenemos para ti. Hotcakes. Mira, tenemos acá uno de Mickey. Y quiero este. Y acá este es de un coche, ¿ve? ¿Lo ves? Sí, pero Sus ruedas. Estás viendo Pocoyo. Sí. ¿Cómo se dice? Pocoyo. No, Gracias. Aquí estamos los 3 ya listos para probarlo. Y pues la gelatina obviamente no salió muy bien, pero nos veremos mañana para probarla. Sí. Pero ahorita los hotcakes. Vamos a los hotcakes. Y llevamos horas haciendo esos hotcakes, que sepan cuánto nos sacrificamos por ustedes. Ya probaste que nosotros dos van a ver nuestra reacción. 3, 2, 1. Por fin como algo. Con croqueta. Están muy ricos. Una eternidad más tarde. Es gelatina. ¡Ah, Gillian! No, mejor déjala, quita la mano. Ya es el día siguiente y vamos a probar la gelatina de limón. Voy por unos platos. Yo digo que nos va a salir muy bien porque la gelatina es muy difícil que te equivoques. Pero la va a probar Lu. Siéntala aquí y lo pones. Ponlo acá, eso. Y agárralo para que no se te caiga. ¿A qué sabe? A limón con mucho azúcar. Sí, la va a probar. Este es el suyo. Ahora me toca a mí, es mi turno. A la gelatina de limón, ¿sabes? Oye. Tititos. Espero que les haya gustado este video. Nos vemos en un próximo video. Adiós.